Let me tell you, let me tell you, let me tell you, Amina, Amina Kadala, small whale, Amina big fish by the river. Siliza chitutukwanisha mene. Vyakuda bensomba nsomba nso. Limbani ndipo yaniwamiza madziwe yako ise komwe tikhala kulibe madziwe yotere, tikhala umoyo wofewa monga wanu wotere, ndipo kwathu tili ndi chivulu chidamu chikulu cha mizi yonse. Amalume mwina chidamu moneka mwina nsomba zambiri. Ni damu ya mudzi wathu ndi midzi yonse yozungulira komwe timagwira nsomba tonse. Mbale wanga nawe naona tukhala umoyo wofewa kwambiri ka. Iyayi timapanga tumabungwe, kuli kabungwe kamene timakamba kuti damu management committee kamene kamayang'anira damu, ndine mmodzi wa iwo. Amalume aganzani makamba tikusunga mwamene timasungira nsomba zathu mziwe. Inde chimodzimodzi na mwamene amachitira tate wako, koma ise timasinthana kuyang'anira nsomba. Mwachisanzo timachita uyu abwera msana, wina abwera m'madzulo, wina abwera mmawa. Umu ndi momwe timachitira kuti choyipa chilichonse chisachitike nthawi ya usiku. Mbale wanga kodi nchancho omwe chingachitike kumeneko kuchikulu kuchidamu? Amaba anthu ena ndawo amatenga zochuluka kuposa nzawo, ndiponso anthu ena amagwira nsomba kopanda chilolezo. Pamapasa bwanji lamulo kuti bagwire nsomba? Kuli njira ziwiri zotengeramo chilolezo. Poyamba uyenekera kukhala na chilolezo chogwira nsomba cha fishing license chochokera ku gawo loyang'anira pa nsomba la Department of Fisheries. Chachiwiri uyenekera kukhala na chilolezo chogwirira nsomba kuchokera ku kabungwe ka local dam management, kabungwe koyang'anira nsomba mu midziyi. Nziye kuti mzimwa malonda ba nsomba opsha abantu kuchapeba mene bayenekera tenga nsomba. Iyayi ndi za anthu onse, koma kuli kabungwe komwe kamatchedwa local dam management committee kamene kamatsimikiza kuti omwe atenga nsomba satenganso, azatenga nthawi yawo ikafika. Amalume simungasifaka muchapetu nsomba tung'ono-tung'ono pamene mwamboona kuti nsomba zambochepera. Kumbukirana inu kuti muyenekera otsimikiza kuti nsomba zonse za mbewu nizotchingirizidwa, ndiponso damu yanu izakhala ndi nsomba zambiri kulingana ndi mbewu. Monga mwamene tisungira nsomba zing'ono-zing'ono zija zamene tiyindira kuti zikakule. Manje ndi bandani balonda damu pamene muli kuno imwe? Iyi komiti kapena kabungwe kapangidwa ndi anthu ang'ono chabe, azinduna, mafumu ndi anthu ena amene ayang'anira midzi. Sichabwino anthu amodzi na amodzi kuyang'anira damu. Anthu ambiri m'mudzi mwathu amamvetsetsa notsata malamulo, koma ena mwa ife tinazipasa udindo kuti tikhalemo mkabungwe koyang'anira nsomba. Kodi nsomba za mdamu ni zabwino kuposa nsomba zathu za mziwe ma fish ponds? Yayi sizisiyana, koma dziwe ndi damu zisiyanako pang'ono. Damu kapena chiwulu chili na nsomba zambiri zomwe zingakwane anthu onse m'midzi yonse, ndipo imathandizanso anthu alibe madziwe kapena anthu ena alibe ndalama zogulira nsomba. Atate chifukwa chani chamene tilibe chidamu chikulu cha nsomba? Chifukwa chakuti mdziwe yathu machoka nsomba zokwanira kudya na zina zosalako zomwe timagulisa kumsika. Nanga chimangala bwanji munthu nati alibe ziwe monga yathu o chidamu chikulu? Awo ngati alufuna kwira angakhale nako kwina kokwira ku misinje, nyanja, damu yomwe yakhala yoonera ndi tubunga tionera za nsomba, olo angapito zagula kumitsika. Ndakhala nawo moyo ofewa monga wanu angakwanisa ogula kumasitolo mtown. Ziyeni kuno tizapitiriza nthawi zina kwamba za ine ndi umoyo ofewa wati. Imbani ganizani. Mama akali kuchitana monga wana. Wati imwe mwakutanira kuno pakanalo lomwe akali kunitana kuti limbani. Sasa mara kuti manye nili na bana chasala bana nawo azamba kunitana kuti limbani. Iyo sambo kalipoza. Akulu ndikuno tizipita kunyumba pomwe amayi akali kuorganiza kuti nsomba chatimeza. Ine ndine mkulu nsomba singanimere koma maluba eve aoneka kang'ono. Nisiwe iwe ndiwe mkundu afunkotiye. Dalisani khala chete siyo kamba izo. Chinsomba chikakumva chikumere bati. Chete zipite tiye. Inde mwanimva bwerani mzaji kisenga wapika kale. Amama maparo na chisomo apita kuti. Apita kwa nebo kasevera. Azadi akumwekudya. Mwepitizani kudya. Ni nsomba za bwanji izi zioneka bwino. Nanga nsomba zikulu zinashika kuti. Ukamba izi nsomba. Izi nsomba anakwira kudamu yathu. Nawe ulukhala umoyo ufeba ndi chinsomba chachikulu chamenecho. Ndi nsomba zambiri ndabatidziwa mosungira damu yathu. Koma nsomba zoyimika zingachoke kutali kumalo yosiyanasiyana mdziko lino. Nanga nsomba zoyima zinashika kuti. Nsomba zoyima sizinganyaye. Maluba osafuza tumafuzo tochabechabe. Iwe usamulesa usamuchubiza. Chofunikira kwambiri kufunsa mafunzo sitero organizani. Nzoona inde maluba, nsomba zoyuma siziyenda zokha. Zifunika thandizo, lekani ndikufotokozeleni. Achawawetsa nsomba wagwira nsomba zabwino kwa basi. Waona pansi apa, ichi ndiye chiulu damu yopangiwa ndi vanthu. Nsomba zonse zili apa zinayikidwa kalekale lomba zingobalana chabe. Amalume, izi nsomba ngazimazibalira ni chimozimozi azipezeka mu mtsinje ndi nyanja. Kodzi kuli vanthu amene amabodyesa nsomba izi. Inde mitundu za nsomba zonse zamene zimapezeka mnyanja, mitsinje ndi madamu zimazidyetsa zokha. Nsomba zidyesa zeka kutanthauza kuti sizingathe, ndawa zikhala zibalana. Nsomba zikulu sizifunika odyetsa, ndawa zimadya tunsomba tung'ono ndi tunthu tomera m'madzi. Ola zamenezi nsomba zimabalana bwanji kuti zipake? Kutanthauza kuti ziyendana zokha ndi kupeza zakudya zomwe zifuna zekha. Kuonekera nkhala bwanji kuti nsomba ziyambe sopaka? Kuonekera kuzipatsa mpata ndi kusebenzesa zitsulo zofunikira. Kuzafunika oona kuti nsomba zikulu zibalane ndi tung'ono tukule. Tiyenekera osamala kuti zinthu zoyipa sizononga madzi kuyachita pollute, chifukwa nsomba sizingapulumuke madzi yoyipa. Naganda zizapindimuka. Unankajeka bwati zizapindimuka. Iyi ntchito yomwe imafunikira luso ngako. Aziwa chochita nkale anayamba nkale awa. Vakakonza yenekera nkhala katwiri kugwira nsomba. Kabungwe kayang'anira pa za nsomba muno mdziko la Zambia kamapatsa anthu ambiri ntchito ndi chakudya. Kuli ndondomeko kapena njira momwe nsomba zimayendera kuchokera madzi kufikira mapoto yake. Kwamene kukonda kwa nsomba kuyina zina? Inde chili na zina chifunikiro chosamalira ulendo wa nsomba, fish value chain. Chifunikiro chosamalira ulendo wa nsomba, fish value chain. Okay, naziva sinzayivala. Nsomba za ikonda na ine. Koma ija nsomba yomwe mwaona pa muliro ndi utsi siphikidwa kuti idyewelelo iyayi, koma uja utsi ndi moto ni wobambikira kuti iyume. Nanga cha chimbayambaya chenda kuti? Cha chimbayambaya apa chipita kumitsika yosiyanasiyana. Nsomba za kutown sichoka kuno. Inde ndi anthu onse ali amafriji ndi awo onse amakwanisa kugula nsomba m'masitolo amafuna kudya nsomba zobambika kapena zoyuma momwe timadyera kuno kumudzi. Nthawi ndi nthawi nchikhalidwe chathu. Nanga chanchifukwa cha nsomba zathu siziyuma zozizidi. Ayi siofunikira kwambiri chifukwa dziwe lathu lili pafupifupi apa ndiponso tilibe mafiriji. Mudzi wathu umangogwira nsomba zofunikira ndi zing'ono zogulitsa kumsika basi. Ndifenso tilibe mafiriji m'mizi yathu yozizitikiramo nsomba, koma tikhulupirira kuti tizankhalako na mafiriji osebenza ndi dzuwa. Ichi chizatithandiza kugulitsa nsomba zomwe zimveka monga tachitozipeza lero za fresh. Kodi kuli njira zinango zoyumikira nsomba ulo kapena kubambika? Chapafupi nikuzika padzuwa kuti ziume. Koma iyi njira imasebenza kuti nsomba tung'ono monga kapenta, nchenga, tumintesa. Nsomba zina zimaviikidwa m'madzi ya mchere ndi kuyumika. Ichi chimathandiza kuti nsomba ikhale nthawi yayitali kufikira nthawi ya mvula. Ine nkhani yabwino linzira mfesi nkande school. Nzaposa kwana wathecha pali fish value chain, chifunikiro chosamalira ulendo wa nsomba. Nalema monga nsomba mtunda wanso amene tayenda. Nsomba sisanga kwamene ziyenda olo kwamene zayenda. Kasako nsomba zimayenda kosiyanasiyana sizimayenda kumozi. Ine semenenze nsomba inganyayire kutali kwakuti siwangandigwire msanga. Koma mumadzekeza kwambiri. Manje mvera uyu ulendo unofunikira kwambiri kumasungidwe ndi malonda a nsomba omwe mchizungu umatchedwa kuti fish value chain. Umafunika kuziva zimenezi bati. Nzona ambiri sangapeze mpata wakudya nsomba olo kapena kusebenza mzigawo zamene ziyang'anira pa nsomba. Nditu koma ulendo wochoka m'madzi kufika mpoto ni ulendo waukulu kwambiri wopambana kudya nsomba zokoma basi. Tiyenti ambeko kudya chaoneka kuti maluva sazakwanisa kulindirira bati maluva. Limbani, namvera bwino kuona. Naise ndisokondwera osangalala okuona m'bale wanga. Tinati chiganizapo nase kuti siku lina tikabwera kutandalira tifuna tikazionere tokha umoyo ofewa mokhala ndi visomba vavikulukulu mmene. Ikabwera tifuna tikazadye visomba vikulukulu vokoma kwambiri.